Mwaigure abanto ngokoa bare chikura? Okeng'o taratiga inyaribari tokorakwana. Okeng'o nomonyaribari nache arie amatanga arenge aa. Abanto bwata chikura. Ekero mwabwatire chikura ntochi kogenda etebe ime tonyore ng'a kende nkeiyo. Momaete ase nachire ase nasoire omonto oyo nkobua are chikura? Otakobukura bono chaka gokora abanyaribari emeremo, agache abeke eori iga ochake gwatania abanyaribari egere oende bunge any party ekiama kende gionsi oratenene. Ekiama kende ore gionsi oratenene naye okoegwa ekura. Omorai obuga bw'ense engima igo ngosaba aba abarandi motosabere, motosabere kabisa. Sabera ense yaito ya Kenya. Inche nare koba inwe nare gotugeka omomura oyo abakorere emeremo, naende namoganerie amaya mbarenge na inche bagosabera efamiri eye basabera nomoishemi Okeng'o ekero agochaka esabari yaye. Nyasae bw'obwanchani obonge abe nainwe. Omwana oito eri Okeng'o mbwango iga twamomanya, naende mbwango iga abe omonene ase eserekari, naende mbwango iga Nyasae amosesenie chibesa. Ng'ina montegererete? Abanto mwanchete Yeso montegererete? Abanyandamwamu montegererete? Abarogi montegererete? Baria mokwanga omwana bw'omoto montegererete? Moroche omwana ocho eri Okeng'o nyambane? Akaagachera ng'ina moka enyomba, akaagachera ng'ina enyo mwana koigwa ase omonto akoagachera ng'ina moka enyomba. Nki taisaini obogambi? Kaifa ase arasabere amang'ana aya. Naende egetii eke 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 noo twatenete nendege, togateba ng'a goika omong'ina oyo akore ki? Mama naye nomuya okarera okeng'o buya. Naende okeng'o agontebia kware komate ng'a tiakorara omonto akore egasi nyomba igaa. Gosaria ore ebisio biao. Mama ogakora egasi engiya, naende eguta ekoremera enyang'au. Bwemoroche ende yane nokeng'o okodageria Nairobi omong'ina oyo.